Naan eo jej bōktok jān bukwi im tọujin iiō likḷọk ñan ad katak kake, eñṇe ilikin envelope ṇe ej ba, Bwaduiak Mour. Naan in ettoot ke Alele ear likḷọk ioon mejatoto, ak elōñ ro raar jab bōlen meḷeḷe kake rebōltakin. Kōn men in ear itok kajjitōk bwe program in ilo Juje en kajjioñ ṃōk kōmeḷeḷeiki im tipdiki joñan wōt an maroñ. Kiiō inaaj wōnṃaanḷọk ilo etan program in im kajjioñ kōmeḷeḷeiki ñan koṃ ro rej pād iturin TV ko kiiō im rej aluje ak roñjake Bwaduiak Mour bar juon kōttan. Naan in Bwaduiak Mour ej meḷeḷein jej kūr juon kajoor ak juon jetōb in mour eo ej pād iuṃwin lōñ ak tarke lañ. Naan kein ruo remaroñ epen ñan an ajri ro roñjake, a ewōr ad kōtmāne im tōmak bwe jabdewōt ri bwebwenato ro rej pād ilo peḷaakin tiut in kab ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im rej roñjake, ak ro rej aluje, renaaj jouj im kōmeḷeḷeik jabdewōt ro retar pok im rej jab kanooj meḷeḷe kōn wāween an Alele in kōmeḷeḷeiki. Bwaduiak Mour, āinwōt ke ekar itok kajjitōk kake, ej kūr juon jetōb in mour jān iuṃwin lōñ ak peḷaakin lañ kaṇe, kab an rūtto ro kōn ba jān tarke lañ. Ilo aer kūr jetōb in mour in, koṃ naaj lo ilikin envelope eo eṃōj je juon aded kab juon kein nin uno dekā. Ej pād ilowaan aded ṇe. Pija kein rej pād ilikin envelope eo. Eḷap aer aorōk. Eḷaññe kwō baj lo wōt pija kein im kwō jab meḷeḷe ta unin an kar Alele doori, ekwe, eñin ekar itok kajjitōk kake bwe Alele en bar kajjioñ ṃōk tipdiki. Etan aded ṇe kab dekein nin uno ṇe rej ṇa etan ilo jeḷā an rūtto ro tōpañ. Jerbal eo an men ṇe, nin uno, kwōmaroñ bōktok 10 kain mar im kobaiki ṇa ilo tōpañ ṇe, aded ṇe, ej ṃōj in ak nini. Etan men ṇe rej ba tōpañ in uno. Kiiō, ilo iien eṇ kwōj nini uno kein ekkar ñan bwe eo kwaar bubu bwe kwōn kōbbōkak nañinmej eo an juon armej eo edọọlel. Eḷaññe bwe eo ekar wōttok bwe kwōn bōktok bwilkōn nin, bwilkōn kañal, ṃōttan kanōn, okwarin ni, im bar jet wāween ko bwe eo ekar kaalikkari, kobaiki tok im newi ilo tōpañ in uno in. Aded ṇe koṃij lo ilikin envelope ṇe kab dekein nin ṇe. Iturin aded ṇe kwōnaaj lo juon jeje eṃōj capital eṇ ijeṇe ej ba Bwaduiak Mour. Naan in kajjitōk kake ilo jọteen in ñan program in. Kiiō eo, ta in Bwaduiak Mour ekkar ñan kajjitōk eo kab eo meḷeḷein? Ikar bar ba ilo jet minit, Bwaduiak Mour meḷeḷein kūr juon jetōb in mour jān peḷaakin lañ kaṇe, ijekaṇe rej ṇa etaer eoṃwe lōñ kab tarke lañ. Bwe en joktok ilo tōre eṇ kwōj nini uno kaṇ, kwōj jarōk roro ṇe ej ba, ak kōkadede ṇe me ej kōkadede in akajokwe tok jetōb in mour ṇe, ke kwōj ba jok jān eañ, jok jān rak, jok im bwadbwad, Bwaduiak Mour. Kwōj kūrtok juon mour bwe en koba ilo uno kaṇ kwōj nini, bwe kwōn ḷak pātok ṇa inbwinnin armej eṇ, ejutakḷọk nañinmej eo jāni. Epedotok mour eo, im armej eo me ekar ḷōmṇak in likūt mour in, enaaj mour, kōnke juon eo jetōb ekāāl, jetōb in mour, edeḷọñ ippān, ṇa ippān kajoor in uno ko, bwe eo ear kōjeḷāik eok ke kwōn bōkitok in kōṃṃani. Ke ekar jeje men in ṇa ilikin envelope eo, ekar jab jeje waan. Alele ekar door aolepen an maroñ kab aolepen an jeḷā, āinwōt ami kōn roñ iien otemjej an Alele ba, Alele ej lutōk, ejjab jepouk, a ej lutōk kōn jeḷā ko ad. Bwe ro raar jab jeḷā ren jeḷā, im ro raar jab roñ ren roñ. Kiiō, kajjitōk eo eḷap an aorōk ke ekar iọkwe tok Alele kōnke eṃōj aṃ door ilo envelope eo, ak ebar itok kajjitōk ilikin. Im eḷaññe ekar jab juon wōt im ruo armej in ekar jab meḷeḷe ak elōñ, jālep juon armej, ekwe bar juon alen jepḷaak ñan envelope im kalimjeke im lale ader eo, tōpañ in uno eo. Etan men eṇ tōpañ in uno. Men eṇ kwōnaaj lo iṃōko iṃōn rūtto ro ad ej pād ikein ṃōko im rej kōjerbale wōt ilo iien uno. Kwōnaaj ḷak lo ader eṇ ewōr juon dekā ippān. Āinwōt aṃ lo pija in ilikin envelope eo. Etan men ṇe ajri raṇ tōpañ in uno, ikōṇaan bar āliji. Ekwe men eo ṇe me ej kōneke juon ak kūtbuuj juon jetōb in mour jān peḷaakin laḷ in lōñ kaṇ ilo tōre ṇe kwōj kūr kajoor ṇe bwe en kobatok ilo uno eṇ. Elōñ etan uno ko jej kōṃṃani kōn armej. Kiiō eḷaññe eṃōj an mālij uno kein eṃōj aṃ kobaiki im noi, kwōj etiṇa ilo juon oo im ekkar ñan rule in uno eṇ, an uno eṇ, kwōnaaj kapit armej eṇ kake. Eḷaññe jilu kōttan ilo juon raan, ejjeḷọk jorrāān, bōtaab kwōj ekkapit iuṃwin kajoor eṇ ekar joktok jān tarke lañ im iọọṃ elōñ koba ippān mar kein me rej kōbbōkak nañinmej ilo laḷ in ad. Emaroñ lōñ armej rej jab tōmak im rej jab meḷeḷe, ak ikōṇaan jutak likin meḷeḷe in im kōmeḷeḷeikḷọk ro rej jab meḷeḷe. Bwe ñe jebaj kepaak taktō ro ad rainin im kajjitōk uno ko aer me rej kōbbōkak elōñ kain nañinmej ko ad rainin rej kōṃṃan jān ta, ewōr aō tōmak bwe renaaj jiroñtok kōj ke kōṃṃan jān marje kaṇ aer e aelōñ kaṇ. Im ukōti ñan bauta, ñe bauta ak bōtin ke reddik, im letok bwe jen idaak. Bōlen ñe ekar bar wōr ad injin in kōṃṃan kain rojje kaṇ, jemaroñ kar bar kobaiki tok bwil kōn mar kein wōj im okar kein im kanōn kein, im kōṃṃani ṇa ilo mejin ko ad, ak injin ko, im ukōti ñan bauta ak bōtin, ak dān, im uwaanḷọk wōt ke an ri-pālle. Ḷak kajjioñ kaidaak armej remour. Kōnke kajoor eṇ ej itok jān men in eddek ke wōj me Anij ekar likūti ṇa ilo laḷ in. Ekwe, Anij ekar leḷọk aer kajoor kab jeḷāḷọkjeṇ ikijjien kōṃadṃōdi kaṇ aer, ak ekar bar letok ñan kōj kijjien jerbali ko ad. Im er kein ko ad kein Alele ej kōmeḷeḷeiki im lulutōki raan otemjej ñan armej otemjej ilo laḷ jab in ad. Jān kiiō kōḷmānḷọkjeṇ jepād ia, emaroñ aorōk men kein ñan kōj rainin bwe ilo ad kōn kōjerbali uno ko ad, ejjeḷọk oṇaer ḷọk wōt ñan jidik, ejjeḷọk peni ak jānbwidere jej joḷọk. Bōtaab ṃani eo eḷap jikin ukōt ñan ri-uno rein ad ej naan in kaṃṃoolol otemjej. Jikin leḷọk ñan ri-uno ro ad ak taktō ro ad tōḷe mour im men ko eiielḷọk wōt. Tōḷe mour meḷeḷein oṇāān kemour ak ṃani eṇ rainin jet taktō aujpitōl im ḷak dedeḷọk kōḷḷā ñan taktō raṇ. Ekwe, ilo kar ṃanit ko ad im jeḷā ko ad, ālikin aer uno kōj im letok mour eṇ, jikin leḷọk mā, ni, bōb, bōl, ḷain in eṃ, wāto, ñan ro rej kemour kōj, etan men eṇ tōḷe mour, oṇāān mour. Ak ilo ṃool, ejjeḷọk oṇāān mour ippād, ewōr wōt kaṃṃoolol, koṃṃool, koṃṃool im jouj kōn mour in kwaar kōjepḷaaktok ñan eō. Ekwe, eñin meḷeḷein kab ijo naan in ettōl im jerbal ie, baduiaak mour, ñe kwōnaaj lo likin envelope ṇe, ej kōmeḷeḷeik ke ewōr juon mour kileplep. Ṃajeḷ in ekōn jerbal kake, ej pād wōt iturid raan otemjej. Ej koba in men jiddik kaṇe wōj rej eddek kab aṃ akajoke tok jetōb in mour eo jān tarkelōñ kab iọmeḷọñ kaṇe, kwōmour im etetal. Ilo ṃool, kab elōñ eṃōj an wōjake, im elōñ rej wōjake rainin. Eḷaññe koṃ naaj jitdaṃe ri-uno ro ad ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, ṃool, 100 bajjek rej kōṃṃane. Āinwōt ad roñ rainin, elōñ armej ro rej mour jān uno ko ad, me armej rein ej etal im aujpitōl ekadiwōj er, ekwe, ej wōr wōt maroñ ippād ñan kajjioñ kōṃakūt jet nañinmej ikijjien jeḷā ko ad. Ekwe kiiō, wāween ko kein im jekōṇaan bwe jen kōmeḷeḷeiki ikijjien kajjitōk kein rej iiọkwe tok Alele raan otemjej. Im eḷaññe kwe eo ri-kajjitōk, Ikijjien kar naan in bwadiweakmour bwe kwaar lo im tōrpok kake, ekwe meḷeḷe eo ṇe. Bwadiweakmour, meḷeḷein juon jetōb in mour eo kwōj kūr jān peḷaakin lañ kaṇe bwe en joktok im pād ippān juon armej eo ekar ejjeḷọk kōtmāne bwe enaaj bar jepḷaaktok ñan mour in, ak ekar wōr kōtmāne ke ej ilọk ñan jako. Kōn kajoor in uno ko ad kab jeḷā ko an rūtto ro ad ikijjien aō kajokwetok jetōb in mour in, ekōn mour elōñelōñ armej jān e. Eñṇe meḷeḷein bwadiweakmour ṇe. Bar jepḷaak wōj ñan envelope ṇe, im eḷaññe ejjañin jubruōṃ, ekwe jouj im ajriktok ñan Alele ṃōk, bwe Alele en kōmeḷeḷeik eok joñan wōt an maroñ ikijjien wōt naan ṇe, bwadiweakmour. Bwadiweakmour ejjab jepel jān naan eo juon me rej ba jake jepel eo. Jake jepel eo ej jake mour eo. Āinwōt ami lo an bar program in jutak ilikin naan in jake jepel eo, jake mour eo. Eḷaññe jej baj waanjoñak, ia in naan in ej jerbal ie, ilo company eo an Robert Reimers Enterprises, jake jepel eo eṃool. Bwe jake jepel in ekar jab jān rainin ke ej kajoor ṃweo, ak ekar jān wōt iien eo ke ekar jino jutak ñan rainin, kar company eo dein ekar jake jepel eo ñan kōj wōj ilo Ṃajeḷ in. Ekar jake mour eo ilo iien an kar ṃōjṇọ, im eḷapḷọk ilo tōre in ke ej kajoor. Kōn men in bwadiweakmour kab jake jepel eo rejāmin jepel jān doon. Ejjeḷọk ṇe maroñ kōjepeli naan kein ruo bwe rej pedped im aunwōḷāik mour an armej. Eñṇe, jabōn kōnnaan eo ṇe me jekar bōktok bukwi taujin iiō ālikḷọk bwe jen ālikḷọk im lale ta kobban ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, ak kiiō jenaaj bōjrak ijin jān ad kōmeḷeḷeik bwadiweakmour.